Hi Akashvani Kohima, kang 2024, tsosucho 27, müwa nyinyang, bikya rezi 5, reza 45 chide, ihsa Sangtamrü thapche dikehre, yusi chara atsala anar, akudi tungde yusi, PDO yo lümtram candidate Dr. Chumben Murry ko Congress candidate S Supongmeren Jamir nü Nagaland yo Lok Sabha pümji khüdu nengdang nomination file thsacho. Election Commission nü yangliza ko UTs apüm yo Chief Electoral Officers te müjü tsingya ronung liba nengdang amüzanung chürochacho. Ko Inter District Government Higher Secondary School ko Government High School Tournament 2024 shaja tsang Merima Council, Merima Ground Kohima la dikehcho, yusi apüm atsi atsa. People's Democratic Alliance, PDA yo lümtram candidate Dr. Chumben Murry nü aronung Lok Sabha election nengdang nomination file thsacho. Dr. Murry nü abi yo nomination tsang Commissioner Office Kohima la Returning Officer yo office lanü file thsacho. Abi yo BJP, abi yo lang BJP Legislature Party langnürang Yanthango Patton ko legislators aparü hütsüla PDA Alliance lanü party officials tinü sang müyang wücho. Yusi hirüte chotanü lide Dr. Murry nü yangliza la MLA rore apümnü abi khyang thrüzechonü full majority chüpaku abi atoda la akoh ngunung alongdi lilepa changdacho. Abi throcheh khang abi yo müngucheh nengdang tsingdhingba la lalingnü lide, khiyu adrong lile ko hiri apüm tsü legislatures hütsüte aro müyurü thrüzeku abinü mütozah phakyu amung thriuba la hiwünung kohnung eba müdhesohcho. Hütsüte müchang Naga political khiyu hiri nengdang atungte thsanü changdacho. Mütozah throtsa tsü atodarü candidates arüh asang khatalang yangtsa khu todanung abi alongdi lilepa changdacho. Congress yo candidate S Supongmeren Jamir nü ata Congress Bhavan Kohima la ticket khechoba thapcheh khepa khanglang Commissioners yo office Kohima yo Returning Officer yo office lanü nomination file thsacho. Abi yo candidature nengdang tsingdhingnü liba la lalingnü lide, Jamir nü ade suro la thing müdhede, müyurüti khu Congress Party khyang vote thsanung abi alongdi lilepa yocho. Adikehlang ticket chüba thapcheh la yuchonü lide, Senior Congress langnürünü Centre la ruling thsakhagüm khu yanglih la major minorities khyang mükhi müchocho nengdang nyümcho. Abinü yangliza müyurüti te NDPP BJP thsakhagümnü thsangyangnü liba nyümnü Nagaland tsü atsauba chingki la lisohnung shulüm sako khüdu thsanü nyümnü yanung yocho. Thsakhagümnü khiyuti hütsülang Naga political khiyu ko Eastern Nagaland People's Organization lang arüh ngunung aling chingyaba adi tashi müthrungchehnü chacho shulüm tsingdhingnü nyümcho. Hütsüde arong Jamir nü Congress Party nü nguchi anyingcho chanung libang hütsüla kunuti khingkurü ko suro nyitsarüti nengdang alang adrong chanung nyingchoba di sü chomüchicho. Adi tashi la Nagaland lanü Lok Sabha election throtsa nengdang arüh asangnü nomination file thsanü lile. First phase yo throtsa nengdang nomination file thsaba tsü chengelang achangka thsanung. Election Commission nü yangliza ko Union Territories apüm yo Chief Electoral Officers te müjü tsingya ronung nengdang amüzanung chomüchicho. India Meteorological Department nü chakang tsosucho lanü mütse khyamcho khatalang müjü tsingya tsü khurocho lanü ala alangchehubang thsanung athrungcheh lilepa müdhesohcho. Commission nü Nagaland Disaster Management Authority yang hiba tsingya nengdang anguchinung ko münguchinungti do's and don'ts ti sü athracho nengdang athracho wüthrachonü chürochacho. Hi Akashvani Kohima khu mütozah nührü yang yusi chüre. Nührünü hiba sako yusi tsü News on Air app ko AIR News Kohima yo YouTube channel lanü sü nyinung kohnung. Rising People's Party, RPP nü yangliza la Lok Sabha pümji nengdang throtsa khepalang Congress Party yo candidate S Supongmeren khyang thrüze thsanung athrungcheh khecho. RPP nü yoba tsü Congress Party tsü Pan India Party lile, hütsüde aro abi yola zehrotinü Indiarü anü nengdang khata yaba khyanglang hiba adrongcheh throze thsanung tsü adrongcheh khyüchoeba müdhesohcho. RPP nü yangliza müyurütinü amülichi ronung nengdang dangchinü nü mürü royaba tsü Nagaland müyurü nengdang Lok Sabha election hi tsü ihsanü lümdhingnü langnürü atsa throchehnü Nagarü nenglanü müthehchinung khyanglang atüza atsa ngusohnü aling palu yo müruthro chüde langnürü apishu throchehnü palu yo müruthro chünung kihchicho. Thürekeuba Lok Sabha throtsa khyanung nengdang polling officials yo first phase training tsü Nagaland yo district papa la ata tikehcho. Phek la first phase training tsü presiding officers ko polling personnel khyang Government Higher Secondary School Phek la jücho. Master trainers nü polling personnel ti te Election Commission of India nü yuzeng chonü liba nyichehnü nguchinung yocho. Hiba training la polling yo booth station lanü presiding officers ko polling officers yo anguchinung tisü changdanü licho. Polling station la EVM ko VVPAT bichinung bichinü müruthro chürünü müruthro chüde nengdang kuchungsa külüpchüba mock poll khyüba ko suro nyitsarü ashi azirü ko lola müpisarüti nengdang lang müto tisü thaptanü licho. Hütsüde aro polling officials nengdang training tsü atang Peren, Wukhang, Kiphire, Tseminyu ko Tuensang la sü khyücho. Tuensang Deputy Commissioner ko District Election Officer A Zibentang Ikithan nü Tuensang District pohki Head of Office apüm te hiba throtsa tsü nguchi yangthsa aichi lanü nguchi wünung khyanglang palu yo nguchichi müdüm la pümnung yocho. Head of Office süsü DC ko DEO Tuensang amülaba müliba palu nguchichi müdüm lanü mütsinung yocho. Yuzeng chochoba la yoba tsü tsütüp suro mahkhang official duty chaikhung outstation leave tsü müchonung eba müdhesohcho. Inter District Government Higher Secondary School ko Government High School Tournament 2024 tsü ata Merima Ground Kohima lang School Education yo Director Wünthongo Tsopei tsü shirü ayingba thsanü müzeh khangthuchicho. Müzeh khangthuchoba la yuchonü lide shirü atungtenü UNESCO nü toba aichi lang akhümlicheh amüdhe tsü nyichoba la nü thingkeh thsacho te müchang nyitsarüti sako akehta la linung atsata ala thsang Nagaland nengdang atungte lileba yocho. Hiba shaja thapcheh tsü Samagra Shiksha Nagaland nü kuthsi atrochonü chehchonü khyücho lile. Yusi changkanung shilüm tungte yusi khüdubi thalire. PDA yo lümtram candidate Dr. Chumben Murry ko Congress candidate S Supongmeren Jamir nü Nagaland yo Lok Sabha pümchi khüdu nengdang nomination file thsacho. Election Commission nü yanglizang ko UTs apüm yo Chief Electoral Officers te müjü tsingye ronung liba nengdang amüzanung chochicho. Ko Inter District Government Higher Secondary School ko Government High School Tournament 2024 shaja tsü Merima Ground Kohima la tikehcho. Chingyang nengdang yusi hilanü changkare adi nührünü jünirü seps ko mülung chainü Tsingrangba nengsekhi thsacho yuchinung.